Hih upna kitan thei lo a cite in ah bang gimna tawh upna kitan thei lo ahi hiam cih leh, pumpi ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna pen kilehngat tawntung ahi ve. Tua pumpi ci le sa deihna i zuih tak ciangin ah tua pen sihna hell tawh kizom. Tua hi tak ciang gupna pen mihing sepna hi lo, Pasian hehpihna. Ei, tuni pen i upna khawng linglawngsak thei zel maw? Jesu um mai sang mai ing i cih hanga hong linglawngsak thei zel thu khat. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih mimal muhzia kikum nuam a ngei maw? Tua pen ya Sia Tung in ama muhzia hong gen dih hi ei maw? Tua hi in ah ka puan uh zong kibang sitset in ah tua mahmah zong tha ngah lua ing a masa maw? Puan zong kibang ngiat hi mawk ai cia, muhdante zong kibang ding i lamen ing. Tua hi in kipan pah ni hi lo dia maw? Tua ci leng maw Sia, tua pen ei Zomi sung bang ci ni, hong nawngkaisak mahmah ci leng zong kikhial lo dih ci ni maw? I upna pen bang ci dia, hong linglawngsak lua e. Tua hi in nang i muhzia maw? Tuni a pan nang kitan thei hi na ci hiam, ahih kei leh kitan thei kei hi na ci hiam, ahih kei leh koici bang i nang i ngaihsut zia maw, om hiam ci nong gen thei dia? Aw, hi bel nidang pek panin ah hi thu tawh kisai a kibuai to ngikngek hi in ah. Tuni ciang dong mah a ki-debate toto lai uh hi in ah maw? Hi bel tua dan a ei ngaihsutna gen ding ci leng gen thei mah in ah, ahi hang hi pen man hi, kitan thei hi cih lian dih in zong kitan thei lo hi cihna lam hong gen om le zong tua Bible mention na dih tampi tak na om veve zel ahi ciang maw? Kitan thei lo ci leng zong lah a kitan theihna mun mah Lai Siangtho mun ah na ki-at zel in ah. Tua hi ciang a bang hangin a kitan thei kici a, bang hangin a kitan thei lo kici cih a Lai Siangtho tungtawn in ah maw, en to in ah tua ciang ya a ngai mimal khat kim in ah maw, amau ngaihsutna tua tungtawn in ah kitan thei hi a citen kitan thei, kitan thei lo hi a citen kitan thei lo hi cih ei mimal tungah kinga sang ei. Tua ci leng khat veivei ciang a i san dan khat pen mawhna i bawl khit nung a maw? Pawlkhatte i sanna bel kitan thei lo ai cia ci pah ni, tua lamte a din gen dih ni in maw? Kitan thei lo in ah mawhna i bawl phial zong a maw? Pasian hong itna pen om paisuak, mawhna bangzah lian zong om paisuak ai cia ei pen vangam tung den dih ci. Nang pawlkhatte genna lah ei tung kinga hi ai zong maw? Tua dan ahi kei, kinga kei, kitan thei mai a ci om in, a Lai Siangtho mun tawh ai zong maw, nang i gen nop khawng tawh zong hong gen to suaksuak lai o. Aw, tua dan bel bangbang mawhna ka bawl zongin ah Pasian hong ngumkhia khinta ai ciang ka upna pen kei tungah kinga lo, Pasian tungah kinga. Tua hi tak ciangin ah ken bangbang mawhna ka bawl zong ken gupkhiatna tan lo hing hing i cih a, tua dan a i ngaihsut le bel kikhial mahmah inteh. A hangin ah bang hangin ah upna kitan thei lo ci-in ah Calvinism ten maw, Calvin in ah na gen hiam cih leh, amah i upna kitan thei lo a cihte pen a um taktakte a gen ahi ve. Bang hang hiam cih leh Matthai a lian 7 a no 7na sungah Topa, Topa hong ci khempeuh kumpi gam sungah lut thei lo ding hi ci e. Tua hi ciangah tua hun tak ciangin ah mite in ah Topa aw, nangma min tawh dawite ka awlkhia uh, nangma min tawh na sem, ma lungdamna thu gen hi lo kei uh hiam ci ding. Tua hun tak ciangin ah Pasian in ah note kong thei ngei kei hi ci e. Tua hi ciangah mi tampi takte in ah a pianthakna uh pen a man lopi hi in ah, tua a man lo pianthakna pen amau in ah na muang lo kha e maw? Tua hi tak ciangah amau in ah tua dan a a lak tak ciangin ah tun mi tampi takte Pasian na sem e. Ahi hang puk kik veve leh tua nang i nong gen tawh kizawi taw in ah dotna bang a bawl dih hi leng, mi khat piangsak Pasian na sem, gupkhiatna thu soi ama tungtawn na zong mi tampi tak piangthak maw? Ahi zongin ah ama nuntakna hong kikhel in ah nidang a Pasian om hi ci-in ah a gengen, lungdamna thu a gengen khat in ah tua pan hong puk kik in ah Pasian om lo hi hong ci leh, tua pen amah i upna pen a tawpna a puk kik suak ahih ciangah tua pen upna man hi lo. Tua ahih ciangah hih lai-ah upna kitan thei lo cih a genna ah pen a um taktakte pen kitan thei lo. Ahi hangin ah a um taktak lote ahih leh a um bangin ah om e maw? A um bangin ah om in ah ahi hang a tawp dong tun lo. Tuate pen Upna kitan thei lote i ngen a hi leh a um taktak lo sawk vem maw? A Lai Siangtho mun hong a bangci a gen a kul dia. Pawlkhat hong gen di ve, mun khat mun nih ahi zong maw, tua a kician zaw deuh din maw? Aw, Lai Siangtho mun nih hong tawh gen ni hang in a maw? A khatna ahi leh bel gupna kitan thei lo ahihna bel John a lian 10 a no 28 pan 29 sungah kician taka Jesu in a na at in a maw? Jesu kammal at pen bel John hi in a, ahi hang in a hih pen Jesu kammal hi in a, a Lai Siangtho mah sim leng maw? John a lian 10 a no 28 pan 29. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Ka khut sungah a hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding hi. Hih pen Jesu kammal hi in a, Pasian in a piak, Jesu sungah a piak mi khat pen Pasian sangin a vanglianzaw kuamah om lo hi ciang kuamah in a hih gupkhiatna Pa sung pan lakhia thei lo ung a ci e maw? Hih pen John i at hi in a, ahi hang hih pen Jesu kammal maw? Kammal hi in a. Tua tak ciangin a, tua den a dawnna na khat leng gupna kitan thei lo ci in a ut bang gamta i cihte pen Johan masa a lian 1 a no, Johan masa a lian 1 a no 19na sungah maw? Johan masa a lian 2 a no 19na sungah a Lai Siangtho sim ni aw. Sim tangtang ni, tua hi la kician pen maw? Johan masa a lian 2 a no 19na sungah bang na ci hiam cih leh, Khrist gal ahi hih mite pen ei pawl hi ngei napi-in hong taisan uh hi. Ei pawl taktak hi leh eite tawh omkhawm paisuak ding uh ahih manin, tu-in amaute paikhia uh ahih ciangin ei pawl taktak ahih lohna uh hong kilang hi, na ci e maw? Zia takah hih mite pen nidangin ah ei pawl hi ngei napi, ahi hangin ah tun ei pawl panin ah paikhia uh ahih manin ah ei pawl taktak hi lo hi na ci e. Tua i ciak ciangin ah upna kitan thei lo ci a a um mawkmawkte pen, ut bangah ngamta mawkte pen, hih laitakah Pasian i pawl upna a nei lo, upna taktak a nei lo hi zaw hi, cih khat maw? Tua khat. Tua ci leng maw? Tua i gen teng khawng ahi zong kidong to lanin. Tua mihing khat in gupkhiatna pen ngah ta ci ni maw? Tua gupkhiatna ngah khin tua i Lai Siangtho simsate dan mah a kuaman sut zo nawn lo ding hi ci ven maw? Tua tan thei i cih lai teitei na a hang pen maw? Nang i ngaihsutna maw? Nang i ngaihsutna hi pial zong ahi kei leh mite ngaihsutna kawm phei pak ahi zong nong gen thei tam maw? Aw. Hih lai-ah John in ah kitan thei lo cih in ah na at in ah, ahi hang Lai Siangtho mun dangte i et tak ciangin ah a kitan thei ahihna zong mun tampi ah na ki-at zel e maw? Ahi hang amau focus in ah bang hiam cih bel i theih kul maw? Kitan thei a cite in ah bang mun bulphuh a kitan thei hiam cih leh Hebrew a lian 6 a no 4 pan 6 i sim tak ciangin ah a kitan theihna a Lai Siangtho mah sim zel ni mate. Sim ngiatngiat ni. Tua leh a proof na kici a nin maw? Phuahtawm hi lo ai cia maw? Kici a nai ve tua dan pen. Hebrew a lian 6 a neu 4 pan 6 hong sim ning in ah. A tawp kik khinsate a kisik kik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin vantung nopna ciam khinin Kha Siangtho ngah khinin Pasian thu a hoihna phawk khinin a hong tung ding vangliatna zong, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin amaute a tawp kik leh amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa that kikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin a kisik theih nading uh lampi om nawn lo hi. Ci-in ah hih a huh dingin Lai Siangtho mun khat sim lai leng maw? Second Peter a lian 2. Second Peter a lian 2 a no 20 pan i sim tak ciangin ah, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna hangin leitung siatna sung panin suakta khin napi un, leitung siatna ah awk kikin a a lelte pen a masa a pianzia uh sangin a nununga pianzia uh siahuai zaw hi. Tua bang mite in amaute tungah a kipia thu siangthote thei-in a nusiat kik sangun thuman lampi ah thei ngei het lo uh hileh amau adingin hoihzaw tham bek ding hi. Paunak ah ui in a luak ne kik hi. A cihna le vok a kisil siang khit ciangin buannawi lak mah ah bul kik veve hi, a kicihna thu amaute tungah a piang ahi hi. Cinah hih teni ina khat ciang zong gupna kitan thei amau a cihna pen amau lam pan ahi thei ding mah, bang hang hiam cihleh hih Lai Siangtho ah kician takin a kitan theihna khat hong gen inah, a dang gen lai dih cileng kitan theihna Hebrew a lian 10 a no 28 pan 30 ciang sim leng zong a kitan theihna kician mahmah lai inah, ahi hang i hun sawt lo dih a ciang tua pen no na sim leu cin maw, a kitan theih ahihna pen hih Lai Siangtho munte na proof inah, ahi zong zomto suak leng maw. Bang hang inah huah John inah, John le Rom te inah kitan thei lo. Dena Lai Siangtho khat i mention loh kitan thei lo na Rom sungah zong Pasian itna tawh kua in hong khensak zo ding, leitung haksatnate inah Pasian itna tawh hong khensak zo lo ding hi, na ci lai a maw. Tua hi tak ciangin ah hih John te, Rom te i laikhakna sungah, lungdamna thute sungah i et tak ciangin ah a kitan theih lohna pen kician mahmah. Ahi zong hih Lai Siangtho munte inah bang hang inah hih bang a kitan theihna na a kician mahmah kikin hong lak hiam cih leh amau a focus uh kibang lo suak ve maw. Hih pen kei muhna, khat le khat pen i muhna kibang lo, ahi hang inah kei muhna hong gen hi leng. John inah a lai-atna ah Jesu vangliatna paninah kuamah inah thu mite lakhia zo nawn lo ding, a tute lakhia zo nawn lo ding ci inah, ahi hang hih Arminianism te i lam paninah maw, hih pen bel a diakin a Calvinism le Arminianism te i kidebate na suak zaw i ciang maw. Tua a focus amaute gel i kikal a gen dan suak i tak ciangin ah, hih upna kitan thei lo a cite inah bang gimna tawh upna kitan thei lo ahi hiam cih leh, tua dena i sim Johan masa a lian 2 a no 19na sungah amaute pen nidangin ei mi hi ngei napi, ahi hang tu-in ah amaute ei lak pan paikhia uh ahih manin ah ei mi taktak hi lo hi, ci e maw. Tua hi tak ciangin ah tua pa pen bang a cihnopna hi, ei mi taktak hi lo a cih tak ciangin ah thu um mi taktak hi lo a cihna e. Pasian thu bangzah taka i gen a, lungdamna thu i gen, Pasian vangliatna tawh dawite hong i hawlkhia zongin ah tua pen a nungtak ciangin ah i nungtolh kik a leh tua pen piangthak taktak hi lo. Tua hi ciang a piangthak taktakte ahi a leh nungkik lo a tawp dong mah thu mah om maw. Ciang upna kitan thei lo na ut bang ngamta cih te pawl ah i lak level Rom sungah, Rom a lian 5 le 7na kikal, a lian 5 a no 8 kikal sungah i sim tak ciangin ah ut bang a ngamta theih loh ahihna kitel mahmah e maw. Thu um mi khat i hi a leh ei pumpi deihnate bang a nungta nawn lo ung. A hang inah i mawhna paninah Jesu i upna tawh, Jesu inah i mawhna khempeuh hong honkhia, i mawhna pen Jesu a sihna eite mawhna zong si, a suahkikna eite zong a thakah a thokik. Tua hi cianga mawhna sungah eite om nawn lo. Tua hi cianga mawhna pen bawlbawl theih ding hi nawn lo maw, Khristian khat i hi a leh. Efesa sungah bang na gen hiam cih leh, pumpi ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna pen kilehngat tawntung ahi ve. Tua pumpi ci le sa deihna i zuih tak ciangin ah tua pen sihna hell tawh kizom. Ahi zong Kha Siangtho deihna i zuih a leh tua pen nuntak tawntungna tawh kizom. Tua hi tak ciangin ah Khrist thu um mi taktak khat in tua dan ngaihsutna nei a ut bang a ngamtat leh amah pen a piangthak bel lo hi ding. A piangthak taktak ahih leh a tawp dong Pasian deihna bang, ama pumpi ci le sa deihna bang hi lo a, Kha Siangtho deihna bang a tawp dong nungta kalsuan suak ding. Topa na sem suak ding maw. Tua pen upna kitan thei lo a cihte in ah amau gimna maw. Bang hang kitan thei lo, a kuate kitan thei lo hiam cih leh a um taktakte pen kitan thei lo. Ahi hang a kineih khem a, piangthak lopi piangthak kisa a Pasian nasem a, a piangthak a kisa mi tampi takte om ahihna zong kilang maw. Tua tak ciangin ah Arminianism te in ah bang hangin ah John te in ah hih bang at napi in ah kitan thei hiam na ci veve hiam cih leh amau tupna ah, Matthew a lian 24 a no 13 i et tak ciangin ah sim masa ni maw. Sim, Matthai. Sim ngiat ngiat ngiat. Matthai a lian 24 a no 13na ah i sim tak ciangin ah, Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Tua ciangin mi khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian hong ukna hangin a lungdamhuai thu leitung khempeuh ah kihilh ding hi. Tua khit ciangin beina hong tung ding hi. Hih a lian 13na i sim tak ciang, ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi, na ci e. Tua tak cianga Arminianism te i a genna ah a tawp dong a thuak zo mite bekin a hotkhiatna ngah ding. Tun mi khat piangthak, ahi hang a tawp dong tun lo, puk kik, tua pen amau nga pen upna kitan thei suak e. Ahi hang hih pen bang tawh kibang hiam cih leh upna tan thei lo a cite i a piangthak taktak lo a cihte tawh kibang e. Tun hih Arminianism ten bang hangin ah upna kitan thei hiam cih leh mi khat piangthak kisa, Pasian nasem ding a i cih mah bang maw, Pasian nasem, ahi hang a tawpna puk kik in ah a tawp dong kisik kik nawn lo. Tuate pen Calvinism ten bang na ci hiam cih leh upna man taktak lo hi, upna man taktak lo hi na ci e. Tua amau cih leh hih Arminianism te i a puk kik a cihte pen kibang. Ciang hih Arminianism te na upna kitan thei a cite na a tawp dong a tai zo mite, a tawp dong a thuak zo mite maw, tuate na gupna taktak ngah ding hi a cih tak ciangin ah Calvin te i gupna kitan thei lo a cihte i bang tawh kibang hiam cih leh thu mi taktak ahite a tawp dong a tai a cihte tawh kibang e maw. Tua ciangah hih lai-ah a Lai Siangtho mun a kilamdan hangin ah amau focus na kibang hi a ci nuam e, kibang maw. Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho mun in bel a kitan thei ahihna gen, a kitan thei lo ahihna gen. Ahi zongin a tawpna a kibang khat pen a tawp dong a tai zote bek e. Upna kitan thei lo a citen um taktakte pen a tawp dong tai. A puk hang tho kik veve, a tawp dong mawhsuak nawn lo maw. Ahi hang upna kitan thei a citen, bang hangin a upna kitan thei ci hiam cih leh amau Pasian nasem um thum khin, ahi hang puk kik ahih ciangah tua pen upna kitan thei. Ahi hang a um taktakte in ahih leh a tawp dong mah na tai zo veve uh ahih ciangah maw, tua pen kibang suak ve maw. A Lai Siangtho kilamdang, ahi hangin ah amau focus nop kibang a ci nuam hi nge. Mihing lam pan hih leng bel en Pasian a len hi lo zaw ina maw. Pasian ei hong len hi zaw. En Pasian a len hi leng bel en kithah suak lo di e maw. Ahi hang Pasian hong let tak ciangin ah Pasian hong thah suak nawn lo di e. Tua hi tak ciang gupna pen mihing sepna hi lo, Pasian hehpihna. Tua Pasian hehpihna i tel taktak a, i up i san taktak le pen Pasian sungah ei om, Pasian ei hong len ta ahih ciangah Pasian a ei hong nusia nawn lo ing. Tua pen mihing i letna hi lo, Pasian i letna maw. Tua hi zaw mai, Pasian vangliatna tawh maw. Na ka gen pen a lehbulh kha pak hi ngei, sorry. En a len ding khang a gen kha pak hi ngei na, Pasian hong let hi zaw ai maw. Pasian hong let ai cia, nang kuaman hong lakhia zo lo e. Tua pen hi zaw ai. Ai ve tua hin hih i zakna tungtawn a i kei bang ka ngaihsut zia maw, ka muh zia tampi hong khel ei. Lungdam mahmah ei sia, tua hi lo maw. Pasian in a mailam hong pai ding hun a zong maw, hong zang semsem hen la. Amen. A diak a ei Zomi a ding a maw, mi tampi kikhelna hong hisak hen ci-in a thu ngetsak ing. Amen. Hih bang a Zomite a ding hun tampi le thumanpha tampi nong luikhiat, lungdam ei, koi kilen phot dihdih ni. Lungdam ei. Topa thupha.